free time. Crash completion. Vere, niin se vere sirkani võitleme. Kõik see kokku ongi üks ja ainus rakvere. Teema on massiivne, ole mingi kahtlus. 8 MC teevad asja selleks kiirelt. Varju ruttu, kuni me suudad, sest riime tulistavad Max Track ja Juda Chiras, aga Sford. Pohjo, lähme jäljellä. Annan talda Balenciaga, tõmmali kama jalga. Kum liire, lõmu varbaen. Kumfu panda, jasme jäga jalga. Aga ma su saga, kõmme kõrge. Saat vlogi kära teet. Ma ei tea, Anna. Mida? Kokku panna tinnem. Mina või? Ma panen videot kokku ja siis panen YouTube'i need videot. Mingi gäng saine viskad. One bang! Poho, see ratas hakkagi tõudsel ets. Jõki, ütle paar tähtsat sõna nagu. Te bussiga sõidate ja te katsute neid asju, siis peske käsi pärast seda nagu sööta. Patsillid on need asjad. Nad on pahad asjad. Dr. Marti. Got him. Pull up our gang. I'm going to tell you now, it's me that. You got it. Woo woo. Woo. My guy. You got it. Davai Gert, kõik pilgud on sinu peal, näita rahvale, mis sa suudad. Oi, sorry. No. Pange kõik õllest terusse, kiirelt.
on veoauto väljas olnud. Kiirelt! We might just break it 24/7 on the road, not just a day shit. Okay, bullets flying left and right, lost that many out of sight. Pussy boy is scared of fight, look for him the other night. Popping champagne on a flight, check the hype, yeah. Only doing shit that we like, we alright, yeah. Pull up in a cap, I get that pack, I wanna go. Now they hitting on my line, they wanna put me for the show. I get a back, still my money, still I'm trying to keep it low. Fuck a snitch and fuck a hop, I'm steady pulling up a foe. In a trap house, chilling with ma ei näinud üldse mitte like a casino.